Hey, ani kapang ta kote buku song khlai nor joton kaham tong mena nei. Awang norona khapa sara musungo jorabo te hamba ya fana muchungo. Aw thanglayo ang norong thanibo kaisa participate khlainar bage sep kaham romani. Abong ke Rwchapmung Lobwi kaitor Lobwi Rwchapmung te testimony kaitor ni langmo hamari khlaiman kogrong no share khlainani. Ang norong sep kaham romani oma haikeno kabangma khagnang lokorok kaitona hamjaknai kaitoro soi kuplung ke tongnarok norok video roka norong testimony rekha te Khnanairok te ang baithang bahaino norong testimony khana belanya khaksang mamanka te kabangma srung mamanka oba kena tabuk bo haino rohana musungui tong video te Rwchapmung Lobwi Rwchapmung rohana musungui tong ke norong ni bago tab phano sep kam tongko tang henmala paithak salmari 31st May yes 31st May fadi norok bahaino rohordi norok ni videos rokno norok ni Rwchapmung rokno haike norok ni lobmung te Rwchapmung ni bisingtwi norok testimony bisingtwi Khnanairok kaitoro tebo hamari ko plungke hamari manthung so norok bagai ang sokat bahaino ready khlaijak je kwbang naijaknai video kwbang views manai video amono first prize je first to tonglai bono 1500 the second tonglai 1000 the third tonglai 500 yafarjaknai abo kuno personality hai kaba khoroksa kaham khoroksa hamya phurungna bagaya just ani hoite ang norok thanio sokat ya fana muchungmani se fadi hingke nang norok siap kaham ro haina hai norok rohordi whatsapp number kan norok saiman kana 8837498018 yes hingke fadi ang norok hanya koifiro tawpan saimene pamai borok tongke borok thanio share khlaidi hingke borok bahaino rohornani siap mantan hambai